Rimchaksotaia angni YouTube channel-ona, angni bimungan Chester Sangma ong·a. Indake na·simangna da·alde photo edit ka·ani skiani video-ko ra·baa, ian Lightroom application-o ong·a. Indake na·a nang·ni photo-ko edit ka·na skenchim ong·ode, na·a video-ko skip ka·gija bon·e niangbo, aro da·osa gital ong·e angni video-ko nigenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·na baksa kantirong dakgipako sikde, video-ona jolbo, mai dakode angni gital video upload ka·a notification skangna gita man·gen. Indakemna na·a nang·ni phone-o Lightroom application dongjagenchim ong·ode skanggipa Play Store-ona re·ange download ka·e ra·chengbo. Indakemna an·ching da·alo Lightroom application-o photo edit ka·ani skiani video-ko nianggen, an·ching Lightroom application-ko open ka·angna. Na·a nang·ni phone-ni Lightroom apps-ko open ka·bo. Open ka·on dake re·bagen ripengrang. Ia plus iako sikdebo indake. Sikdebo nang·ni gallery-ona re·anggen. Nang·ni gallery-niko na·a nang·ni photo edit ka·na am·gipako sandibabo. Indake. Nang·ni photo edit ka·na miksonggipako ra·babo, indake sikdepe add dakbabo, ia noksako add donga. Indake re·baon ia all photos ingipako sikdepbo. Sikdepabo photo-ko. Photo indake re·baon color-chi re·angbo. Color-o tone, tint, vibrance, saturation donga. Indakemingna ia temperature-ko bariatbo. Tint-koba bariatbo, plus ka·atbo, plus 8, tint-ko plus 14, vibrance-ko minus 13, saturation-ko plus 7 dakbojok. Indakemna mix color-chi re·angbo. Mix color-chi re·angemingna uchi red. Red-ko, red-o saturation-ko minus 24. Nikode luminance-koba minus ka·atbo 14. Saturation-ko minus 23, luminance-ko minus 14. Da·ode orange color-chi re·angbo. Orange color-chi hue-ko minus ka·atbo 32. Saturation-koba minus ka·atbo 73. Nikode luminance-ko plus ka·atbojok 70. 5. 75. Da·ode yellow color-chi re·angbo. Yellow color-chi hue-ko pura minus. Nikode saturation-koba pura minus ka·bo. Nikode green-chi re·angbo. Green color-chi. Green color-ba hue-ko pura minus, saturation-ko pura minus ka·bo. Okay. Da·ode blue-chi re·angbo. Blue-chi hue-ko plus ka·atbo. 74. Nikode navy green-chi re·angbo. Navy green-chi hue-ko 23. 23 donbojok. Da·ode indake donani ja·manode Done dakangbojok, done dakemingna je grading-chi re·angbojok, grading-ko sikdepbo. Grading-ko sikdepemingna luminance-ko pura minus donetbo indake. Pura minus. Unikode balance-ko 41. Balance-ko 41. Indake donani ja·manode, da·ode iako ra·babojok. Iako, hue-ko 227 donbo. Saturation-ko so·babo. Saturation 99. Saturation 99. Da·ode indake tariani ja·manode done dakangjokba. Effect-ko sikdepbo. Effect-ko sikdepemingna clarity-ko on·tisa bariatbo indake. 15. Unikode vignette-ko minus ka·atbo indake. Indake. Minus 41. Da·ode ong·aha tarianide. Tarianide ian ong·aha. Object-ko sikdepbo, remove chromatic aberration-ko on ka·bo, enable lens correction-ko on ka·bo. Indake on ka·ani ja·manode, ia kosako ia share donga, ia share-ko sikdepbo, set device dakbojok. Ong·aha ripengrang, na·simang sanggen indake tarina gita. Na·simang Lightroom application-ko Play Store-oniko download ka·emingna na·simangni photo-ko indake edit ka·na gita man·gen. Angni video-ko chakchike bon·e niani sakantikon mitela. Video-ko namnikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·emingna share ka·na gualpanabe. Sakantikon mitela. Bye bye.